Naomh Bríd. Uair a bhain ba bhall le Naomh Bríd clothar de chur bun I Gaeilge. Dhiúltaigh an riadaigh paiste talún a thabhairt di. An meafá sásta a rí sa bríd leis, an oiread san talún a thabhairt dom agus a chlúdóin leis an mrat meogsa. Bhain siadaí an brat beag de bhí ar a ceann nuair a dúirt sí an cainte sin. Tóirigh mé an oiread sundat agus fáilte sa an rí. Nuair a chomhla Bríd an cainte sin chuaigh sí ar a dá glúin agus ghlaoigh sí chun dé. Nuair a bhí na harnatha déanta aici, d'imigh sí amach agus de leat sí a brat ar an dalamh, an son de tharla an úna. Thosnaigh an brat beag ag méadú agus níor stop siad den bhéadú go dtí go raibh currach cile dara ar fad clúdatha. Chua an bhirmhilt chomh mór son I bhaimar an rí, nár bhéidir leis dúill túd an naomh. Bhronn sé an chorrach uirthi. Is mar gheall ar an achtar son a deirtar a tháinig an bhanacht, brat bríde ort sa cainte. Brat bríde orann go léir. Naomh Bríd. Uair a bhain ba bhall le Naomh Bríd clothar de chur bun I Gaeilge. Dhiúltaigh an riadaigh paiste talún a thabhairt di. An meafá sásta a rí sa bríd leis, an oiread san talún a thabhairt dom agus a chlúdóin leis an mrat meogsa. Bhain siadaí an brat beag de bhí ar a ceann nuair a dúirt sí an cainte sin. Tóirigh mé an oiread sundat agus fáilte sa an rí. Nuair a chomhla Bríd an cainte sin chuaigh sí ar a dá glúin agus ghlaoigh sí chun dé. Nuair a bhí na harnatha déanta aici, d'imigh sí amach agus de leat sí a brat ar an dalamh, an son de tharla an úna. Thosnaigh an brat beag ag méadú agus níor stop siad den bhéadú go dtí go raibh currach cile dara ar fad clúdatha. Chua an bhirmhilt chomh mór son I bhaimar an rí, nár bhéidir leis dúill túd an naomh. Bhronn sé an chorrach uirthi. Is mar gheall ar an achtar son a deirtar a tháinig an bhanacht, brat bríde ort sa cainte. Brat bríde orann go léir.